to invest in 2024 hariba video series sida mayam gidamak puduna luxury one of the best small cap stock ki maming aduga hajik lairiba market ki price video si jenglaga punna khangminnasi loinana kanagumba Demate account natragana trading account laitariba sing lairagadi gi piriba contact number sida call tobiro aduga khogi stock market ki free classes so join tobiu loinana makha taboina khoi hairiba stock si krambe stock no haibadu punna jengminase stock si hojik mayam ki comment da modi na power da amuk hana laglagadi hairiba stock si rocket tawna pairaga sarkhrane haina daina thajinari be stock ne community sentiment jenglaga su stock sigi laibagi sang si 67% da lairi aduga supply tawbagi sangna 17% da lairi aduga hold tawraga thambagi sangna 16% sumaina lairi aduga hariba stock sigi share price forecast si jengaga su hojik high rom da high gas kakhalaga chali aduga magi analysis rating based on 6 analysis ta khoni jengaga su magi demand gi rate si 33% aduga outperformance su 33% da sumag lairi hold tawai sang 17% ne aduga supply tawagi sang si su 17% da lairi aduga magi earning forecast ta khoni jengaga su earning forecast da magi net profit say last 3 years se positive net profit oiraga chali aduga revenue magi earning is the revenue da khoni jengaga su last 3 years da sahi gi increase tawrakanda magi revenue se hengalaga chali yamna positive oina leiba aduguma makhan gi stock oiba khakta natana koina technical analysis ki view da jengaga su masi all time high yoruraba matungda amuk high draga again all time high se try tawre again amuk halaga all time high se hojik breakout tawnana bama sem saduna leiri maramaduna sida khoina kaigumba breakout se thugai garagadi 156 110 bau jobo yabagi target ta lakpa yai haibase mayam gi thajabane and hairiba khogi stock si kanagumba lobiningba singna stock si loksin bada thuidongna amangbal leiroi haibase thamjaninge hairiba stock si mamingna IRB Infrastructure Developers Limited haibani hojik leiriba magi current price 73.40 ne hairiba stock si ngasi leiraga hayeng paisa hengatkani natraga ngasi leiraga no manini sidagi profit mayam lakani haina kanagumba khanbiba leiragadi tumadi langani tawbudabu hairiba stock se aina leibiyo haina mayamda haijere se long term gi oina sahi ani gi ohum gi mari gi manga gi more than 2 years or 3 years ta lauraga hold tawraga thambiraga hairiba IRB infrastructure gi ownership se phangbiraga after 5 years 10 years 20 years ta crorepati oibiu haina hairiba stock se ina mayamgi damakta select tawjabane aroiboina amudanga khanganjari agi contact number 8800404848 hairiba number sida kanagumbana any support pamba call tawbirakpa natragana WhatsApp tawbirakpa yagani thank you mathangi video da mungai minasi anoba stock ama